Puilano khapang takhuk tei bukhuk song chini Kok TV nai tongnai joto khapang takhuk tei bukhuk songno haino hai chini Kok TV lamsogo koktwma rok wngkha. Thangnai kisa sal swkango Halhali hatio Tiprasa tong kosong tongnai lukurok hatio thangwi manwi khwnwi phalna thangnai eba mangso muiso phalnai eba tei mal mata phalnai rokno bo tok khlaimani wanjwi dophani borok. Abono twiwino tini Halhali hatini laharo tini kaisa rally kotor rally khailaikha Tipra Motha, YTF tei TWF rok. Abono twiwino tini belai kheno kha dumani o rally. O rally o thangwi manjakha YTF ni Central Working President Prasmit Debbarma tei aro manjakha ex candidate Baburam Satnami tei social worker Pranojit Namosutrano khobwi tei YTF, TWF tei Tipra Mothani joto adong thangwi manjakha o tini kha dumung rally o. Tei o rally ni bisingtwi sajakha Tiprasa tong kosong tongnai lukurok Halhali hatio thangwi phalnairokni khoti puron ya hwnkha khe bwskangni salo teibo choba kotor cholinai teibo rally kotor khailainai hinwi tini kok rwlaikha Tipra Motha, YTF tei TWF ni joto adong song. Naitongdi Choyakari Pulensing paithak jora Halhalni simi chini Kok TV ni koktwma thumwi rohornai. Binonjoy Debbarmani report, chini Kok TV. Thanai 26 tarigo, 26 August, Halhali bazaro chini bebsa khainai upor je akromon khaimani, o akromon chwng tini khaduo panda khalaikha. O bororokno ta keto romna wngthu, culprit rokno, je borok akromon khainai Halhali bazaro bebsa khainai borokni upor je akromon khaimani, aborokno ta keto romna wngthu. Ebong je borok khoti puron wngkha, khoti puron, je borokni khoti wngkha, borokni khoti puron rwna bagwi chwng tini o himbotok rally khlai tongo. Tini obo ki kuno party ni twi da khaina bo hai rok? Chwng tini chini Tipra Motha party ni hoite chwng khai tongo samung. A je bunai je hati o je tungphlai rwnai a salo a borok no si sinijakha. O borok to chwng khobor nai laikha, abo BJP ni RSS ni gunda rok. Borok kaisa oshanti ni poribesh toiri khaio Halhali bazaro. Je oshanti poribesh khai tong, shanti khai tongmani. Oshanti kaisa poribesh toiri khaioi. Bwskang dino borok ujuni dogram twi 23 Bidhan Sabha phainai tongo. Aboni bagwi borok oshanti poribesh khai, bahai khai, uru muru phanangwi. Chini borokno kuno je hamjak tongmani, Bubagrano je hamjagwi, Tipra Mothano je hamjagwi, wanjwi bosong, thuruk bosong je phai tongmani, aborokno kasuna bagwi borok bahai khai, chokranto khaiwi Halhali bazar hai ghotona bo khaikha, aboni biruddhe chwng tini protibad khaio. Je a dino norokno je SP phaino no je kok rimani norok aphuru tamo tamo Borok tabuk khai, borok omo norok bai khai tongo, tal bana khai tongo, tini ya kha, tini ya kha wng tongo, kintu aboni kuno suraha manya, borok chini o je kok rimani, o kok no palon khaina bagwi chwng tini o protest khaio. A je borokno norok je romya sak da obo protest cholinai na bobo hai? Je romya sak chwng protest cholinai. Ngai tabuk o Halhali o bobo hai patimung rok tabuk tungphlajak da na normal bobo hai? Tabuk sudu chwng Halhali bazaro chwng shanti poribesh naio, oshanti poribesh ta wngthung, jotono pal baksa chwng tongna nango, abo bo chwng tini o shantini misil ba protest rally chwng khai tongo. Norok obo tini bobo thairokni phai manjak obo? Chwng tini chini 45, 46 miliwi maximum chini Kamalpur 45 ni borok rok gathering khai chwng tini o rally ongshogrohon khai tongo. Nini sinimung khe? Ang Khowai Tipra Motha Political District ni, Political District Committee ni Secretary. Tei sab sab manjak kha tini? Tini oro phai manjak phaikha chini youth ni YTF Central Committee Working President Prosmit Debbarma, phai manjak phaikha chini YTF ni District President Hiranmoy Debbarma.